Kain na, kain. Kain na. Sige, marunong na si Puloy kakain. Aps, liitan mo lang yung egg. Wala nang ulam ang Puloy, ubos na. Kanin. Kanin. Very good. Sige, marunong na magsubo si Pulan. Yeah. Niluluto pa si Mama. Sarap. Sarap. Sarap pala na. Sarap. Good. Sarap na sarap. Good. Sige na, ubusin na.